Lista botón. Add config MP 100 0 desactiv 12 4 recording pausa botón. Hola amigos y amigas de YouTube, ¿cómo están? Aquí les habla una colaboradora para el canal de Jocelyn. Mi nombre es Rayito de Luz. Bueno, o como todos me conocen como Sol. Bueno, en esta ocasión vengo aquí para mostrarles los sonidos de notificaciones solamente de notificaciones, porque de llamada no. Bueno, el sonido de notificaciones de un Samsung J7 Prime, que bueno, ahora ya es mío. Así que bueno, vamos a buscar los ajustes. Parar. Grabación actual 840. Página. Mis archivos. Galaxy Store. Grabadora. Gmail. Drive. Movicen. Haiku. Espacio. Página 1 de 2. Página preajustes. Place. Ajustes. Ajustes. Buscar quad. Busque. Perfil. Pantalla. Datos. Nube y cuenta. Google. Accesibilidad. Administración general. Idioma y entrada. Fecha y hora. Notificaciones. Bloquear. Pantalla brillo. Fondos de pantalla. Funciones avanzadas. Mantenimiento. Pantalla. Notificar. Sonidos y vibración. Sonidos y vibración. Bueno, vamos a buscar aquí los sonidos del Samsung. Así que volumen. Sonidos y usar teclas volume para vibrar mientras suena off interrupt. Modo de sonido vibrar volumen. Tono de llamada, patrón de vibración, sonidos de notificación Skyline. Después vamos a mostrarle lo que es la vibración, ¿ya? Sonidos de notificación. Bueno, de sonidos tiene esto. Bubble sin marcar. Bipon silencioso sin marcar. Biponce sin marcar. Marcada. Bubble sin marcar. Marcada. Charming Bell sin marcar. Marcada. Cheer sin marcar. Marcada. Claro sin marcada. Click sin marcada. Good Drop sin marcar. Click Good Drop sin marcada. Ding Dongs marcada. Future sin marcada. Good News sin marcada. Halsey Chart marcada. Hello sin marcar. Marcada. Ink sin marcar. Marcada. Casi sin marcada. Jump sin marcada. Knob sin marcada. Bueno, que sonidos antiguos, ¿no? Porque bueno, este celular ya no se actualiza, tiene Android 8. Letter sin marcar. Marcada. Marble sin marcada. On time sin marcada. One drop sin marcada. Opener sin marcada. Peanut sin marcar. Marcada. Piano sin marcar. Marcada. Pizzicato sin marcada. Curebel sin marcada. Roll sin marcar. Marcada. Ron sin marcar. Marcada. Shine sin marcar. Marcada. Skyline sin marcada. Smile sin marcar. Marcada. Whisper sin marcada. Y yo voy a dejarles. Piano sin marcar. Peanut sin piano. Pizzi Curebel sin marcar. Roll sin Curebel. Marcada. Smile sin marcar. Ahí está, ¿eh? Pantalla brillo, pantalla de inicio, página 1 de 2, página Bueno predeterminada. chicos, espero que les haya gustado este video. Bueno, es un audio video más que nada porque lo estoy grabando con audio. Así que bueno, si les gusta, suscríbanse al canal de la amiga Jocelyn. Y bueno, también te quiero pedir, Jocelyn, que si puedes dejar mi canal en la descripción de tu video. Así que bueno, hasta un próximo. Ajust, Place, YouTube, Telegram, Mis archivos, página grabadora de Galaxy Grabad, Gmail, Drive, Movicen, Haiku, Haiku. Hasta un próximo video, chicos. Lista botón H, configuras, MP, 120, 0. Desactivado, 430 de recording, pausa botón, parar botón. Adiós.